borok ya. Ani se kwbang kukni media person tongo Tripura haste o. Senior wngwi mano, media house kotor chalok mano. Borok ni sai ani knowledge tongo, ang sak sak kotor gosmaya. Borok ni sai sakha tin tin jak, all over India gurijak, joto kona kona desra thang gurijak. Ang O recording, o recording viral wng thang thang khe, o chwrai khoroknwi Bishal bai Pohor Tripura o ma ma kano. O Bishal bai Pohor ni tam mwkhang dam tongmo Tripura o tam dam tong, phuinai rok ni. Ang se ta viral khaino, khumuk phuinai rok no. हेड भी है और सर्वेंट भी है। देखो बाबूलाल, मुझे अपने बेटे की रिश्ते की बात करने के लिए बंबई आना है। तुम चोपड़ा साहब को फोन दो। Hello, Chopra sahab. Hwnkhe swbani bai kok sanai hwnle, lwikhumo phuinai phu lwikhumo. O kokno twiwi kisa ma phaiyo. Aswk ma Dongor TV channel owner Jacob Debbarma, ani sai okra hwnkhe ba ang dada ma hwnsinai, hwnkhe ani sai chwrai hwnkhe ba ano bai bibi hwno ta. Hwnkhe ani sai okra hwnkhe ang nono dada, dada Jacob hwnai, hwnkhe ani sai chwrai hwnkhe ano bai bibi Jamatia hwnwi do. Hwnkhe boni bai kok ma sanai, aige ang video khai phuru bo haino sema rok se do, bosok kaisa kak de kaisa samaya, aige rogo hwnjak do, bumung amung khaya kheno. Abo tabuk hwnkhe tak second ni o ani video rok khai phuru khe Baby Jamatia ni family vlog kok selengma singsa khe kok sawi video khaio. Haini bagwino case hakhe khaijagwi irai phu hai phu hi ano kwbangma hwnjak. Hwnkhe tei khoroksa Josda Jamatia boni bagwi bo haino. Hwnkhe tei kwbangma no Instagram hwndi, Facebook hwndi, YouTube hwndi, ar jaga rok chwng ba chini bwrwi rok ba bwrwi wngthung chwla wngthung tabukni dino ba social media jug ba kwbangma reels wngthung nijeni talent no phunukya de ba mai mui sungmani hwndi, mwsamani hwndi, baksa ba rwchapmung, musuimung, sungmui, tei kwbangma wngkha ta everything. Janja talent siya de ba bono phunukma si. Hello guys, ang tabuk mai mui sung tongo, hai irai phu hi. Buino hwnmani bagwi tabuk khe sujak laha. Akol, akol wng sok laha. Tabuk khe lwikhumo se phuinai phu bo. Ang se ta viral khaino, lwikhumo phuinai rokno. Lwikhumo phuinai phu bo hai lachi songsa. Khoroksa, khoroksa channel kotor mani owner si bo hai kok sao. Haini bagwino borok mwnwi joto ni mistake wngo. Buini bagwi bo video haya ta khaidi. Nwng nono jodi se hwnla hwnkhe nwng boni bagwi khaidi, nono koi samung sa hwnya khe nwng boni bagwi ta khaidi. Tabuk khe khoroksa channel owner kotorma si lwikhumo phuinai phu hi asole jealous wngmani si jealous. Bole emotional khlaiwi amung maliya ble hwnkhe buino o da Pohor bai Bishal Tripura bole chini borok ni bagwi bo hai nanti hanya bimar kotorma rok majak tongmano chubachu wngwi nwng bo hingdi ta. Hingma ble nwng bo khaima suama ble nwng khaimya khe khaimya tong bui khaimano haya tangdi. Hingke comment khaibai ha bui post rok khaibai yo, Bishal Tripura bai Pohor Tripura, Bishal Tripura bai Pohor Debbarma le hero, Tripura ni hero hingke ba jealous nangla ha ta. Tama nang khai tong ba tabuk khe ano, ang koino hwnliya, ano hwnmani bagwi Baby Jamatia kok haya, sita pita samani bagwino tabuk hai khe FIR khaijak la bui samani bagwi, a kolong la ha, tabuk khe belai kheno jot chajak kha.